Anyway, una welcome back on top the night show. We tell una say we get the Ogbolo and Twebi Abide, AKA Twale, wey e be say go do checkpoint on Saturday for September 26 for Muson Center. They say make Ogbolo go psychiatrist before he go that checkpoint. No, no. Just for self-evaluation. No, no. But he know say, he sef know say. Na the industry wey we dey. If they say, "Oh boy, you dey craze," na compliment. Na compliment. So na wa for you, idiot. Your father. Wait, wait, wait. Na craze, na craze, na dey bring somewhere. They come. Okay. They come. I go pass you. I go waka pass you. Then you go come. Who be the comedian? Who be the comedian now? No. Some of us na comedian. Okay. Oh boy! Your father! Oh boy, you dey craze. Oh boy, you dey mad. You dey craze. Oh boy, you tear that show. Tear them. Oh boy, you be fool o. Oh boy, you dey your father. Oh boy, you wicked. Omo. That your joke na be a bomb. Omo, man. Man, you dey craze. My brother, how we go do? Na compliment. Compliment. Because we go see later. We go see later. But let But na compliment. But na compliment. For comedians, so. Hey, no go try for another person. If na normal people, hi, hey, what's up? So boring. Boring. You understand? No excitement. If you see your, for example, now if you see your mama, they come, ah, mama, your father. Ah. They go disown, na disownment. From Warri, good evening. Hello? Hello. Good evening. How is you? Hello. Eh? Hello. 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 Why you dey call now? I dey talk from Warri. I know. Why you dey call? I dey call, I say, all those people wey you pack food there, where they from come na for Uselu? All those people. From Who be those people? Who be those people? Who be the people? I don't know whether you pack the come from Uselu. Who be Ukenu? Uselu. All those people wey tie up their neck. Okay. Oh boy, you funny. You funny. Correct. You comedian. Nice punchline. You, oh, you funny. Your punchline die. Very funny. Nice checkpoint. Ikebi. You don chop this night? I don chop now. Ngwa, go sleep, yeah? Good night. Drink water. Drink water, oh. Brush your teeth, oh. Nedu. Eh, sister, na your husband be that? No, na your brother. Nedu, are you with me? I am with you. Na your husband be that? No, not my husband, my father. Oh, thank Yeah. Hey! Hey! Sorry, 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 sorry. Oga Ikebi, sorry, you na play o. Sister, wetin be your own name? Sir, my name na Chiagozie. How old you be? I dey 13 years. 13 years. 13? Yes. Come on, go. Oh, yeah, yeah, go and sleep, go and sleep. Go and sleep. Go and sleep. Come on, go and sleep. There's school tomorrow. What's wrong with you? There's school tomorrow. Oh, yeah, go and sleep, go and sleep. Tell that, give your daddy phone. Tomorrow, I know. Let me talk, please. Ngwa, talk, yeah, talk. Okay, Auntie Catherine, I love you so much. Much. Much you love. Yeah. Hey, hold on. Yeah. Maybe father go 13 years old. If father go don talk say, "Come on, give me this here, finish my property. Come on, come on, come on." Hello, from Yola. Good evening, Latifa. Latfat. Na your husband be that. I say na my papa. Hello. That one enter. Hello, Latifa. Latfat. This is if you ask what's your name, my name is Latfat. Latfat. I know na Latifa. Anyway, call us back. Short for Now, one other question I go ask. People dey I know say the show no be, in fact, you go tear. Now, which question? No, the one ask how much, where they go get ticket. The ticket e no cost now. It's very cheap. Cheap. I mean, Affordable. Affordable. It's affordable. It's affordable. Affordable. It's affordable. Okay, relative. Now, abeg tell Ogbolo, e dey act like make e dey act like girl small now. I watch that Davido Aye remix. So make you behave like girl. Una no go leave that thing. No, that Aye wey we do that I don tell you say you don dey gay small. No, get away. Ogbolo Yaba left go give you free admission. Ogbolo, you don dey gay. They do and that Ogbolo don dey mad. This like they don dey mad. They don dey mad. They don dey mad. Una for there last year when una see me and Nedu for stage, dey craze our craze. They no come. Una no come. They no come. Oh, logo yogo. Where dem show their like no. If you see where me and Nedu open things for the whole world to see, my brother. That show, eh, Jesus, thank God say e no dey CD o. Na small remain. We come dey shave now. We shave. You know say we open our beard. You shop for our bum bum now. Which person yansh I see stretch marks? No, no, my yansh no get stretch mark. Nedu, Make we see. Nedu, oh, get, e come get hair plenty. So na so they I take no say No, no be the same place we dey comot cloth. No dey worry this one. No be the same place we dey unleash our dragon. And e get one girl wey dey always come meet us for backstage. When una comot cloth. Very ugly girl like this o. Very ugly. We say, hello, good evening. That girl come here. He come me. He come me some days. He say, hey! He ask me, I say, he say, "Ogbolo, you dey go checkpoint?" I say, You don come here. I say, you don come here. I say, we don postpone the show. You see the girl, eh? I say, we don postpone the show. You know what happen? She call me. She call me now. Wait now. Wait, hello. Hello? Esther. Esther. Hey, hey, how are you? Hey, they cut our gist. I'm fine. No, no, no. Hey, we dey hear you. Good evening. Good evening. Hey, hey. I'm fine. Hey, oh, talk now. We know, we know. For you people for long. You are feeling for us for long. You no go make heaven. I no go make, my sister, you will not make heaven. Hey, yeah. Make sure say you go buy ticket for checkpoint o. You go come, abi? I will try come. No try. All of us go dey there o. No try o. Come there. Come o. Eh? Bia, bia there. Don't Bye bye, bye bye with the gist. Bye bye with the gist. No, we dey watch. So the girl come call me. No be play o. Come me say, Niju. Oh, Raphael! Now they cut our gist. Raphael! Hello, Nedu, I dey hear you. Eh, I dey hear you too. How is you? Ogbolo Tuale, all of us dey inside studio. Okay, na Lokoja, you no go fit come. Na Lokoja, aunty, I wan come. Na that is why I dey ask. Okay, na Saturday e go happen for Lagos here. My ticket. I want to pay money to the account so that I will book flight. Then I'll be there on Saturday live. No, no worry, just wait. You go hear every information about am, you hear? Thank you. Pack your family. Pack your No, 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 no. I never get family. I'm a young bachelor. Hey, you all your customers. All your concubines. Customers, all your girls, your customers, pack them come. After the show, maybe I'll get somebody from that place. Oh, oh, no, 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 talk now. Hey, bride price. Hey, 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 man. You know this thing the way this guy talk now. Come make one man call me now. He say when the second show dey end, I say, "Okay, maybe like 8." Man, the dey help the man. Make you no vex, say no go buy the ticket, so go close the late. Quick, eh. I say maybe around that kind 8, 7. He say, "For what? For what?" Say I think say the show go close around kind 12. I say, "Why 12?" He say, "So that, you know, we can go home with things." From Atlanta, good evening. No be this guy wey dey smoke one. He say we can go home with things. Wait, wait, wait. Adam. Adams. What? Eh? Hey, your name? Yeah. Hey, yo. Yeah, yeah, we can hear you. Hey, yo, Nedu, how you doing? Yo, man. Yeah, we doing okay. We cool, man. We cool, yo. Yo, shit. Hey, let me speak with Ogbonna, you know what I'm saying? Hey, what's up, what's up, man? What's up, man? What's up? What's up, my guy? How you doing, man? How's the show gonna be, man? Man, show's gonna be all the hinges for his shows, man. It's gonna be. It's gonna be. That's it. I'm cool. I'm cool like this. Yeah, all right, all right, all right, man. Na spirit don dey ask you that question. Are you gonna be at the show? Yeah. My man, I be say you be evil spirit. Na lie. Bad guy. Oh yeah, Atlanta. Adam from Atlanta. Good night. So back to that tape now. No, no, come again. The girl come call me. I go talk this thing o. Eh, na. The girl come call me, come say, "Ah, Nedu, are you going to be at that show?" I say, "Yes." He say, "I want to come o, but I want to follow you home." I say, "Do you know I'm married?" Okay, now follow. He say, Take away. "Do you want Uzo to kill you?" Uzo Timbuktu. Do you want my wife to kill you? Where the thing shock me? Now she come call me, come say, "Ogbolo, will you be at the show?" I said, I dey ask for the show, okay, we Tuale be at the show. Eh, eh, no. Who dey come organize show? No, those are your dedicated, selfless, endless fans. They will follow you. No be fans o. No, no be fan. This one no be fan. No be fan. The girl don dey follow na ham. She never know Easy Beat, abi? She no know Easy Beat. Hey! Easy Beat. Finish. And if you fall for am, Easy Beat. Na familiar spirit. No be fan o. Na familiar spirit. E dey follow you for back like this. Familiar. Now make I ask you, which artist go dem go perform for the show today? That day. Dem plenty o. Solid Star, Solid Star, Yo, Alibaba, Kcee, how una wan do am? Kcee, all of them go perform. Harrison, Pepe Nazi, Coca, Coca, Eva, Clay. Dem plenty. Clay. Clay no dey. As you dey call name of Coke bottle and things. No, that, Moizi. Moizi sef go there. Who again? Akpororo, Ricardo Banks no go dey there. Seyi Law, MC Shakara, okay, for comedy. For comedy. Now, if person wan buy, I know say the place go full, no be go come. For Ticket. Now that one na be the most important part now. The ticket? How dem go take get ticket? Where dem go buy am? In case you know that man come from Lokoja now, or person come from Atlanta, yo man, who number you go call to take for pay? I mean, they fit go on the internet to buy the ticket. Na internet, internet. Make dem go internet, go get. Oh, yeah, where? Where? We get to a website. Okay. www.checkpoint.ng. Or make dem go Deal Day. Okay. Or Deal Day, dem go fit get the ticket. Checkpoint.ng. In case they want call any number, just in case. Just in case, make dem call 081 081 36 36 240 240 544. 544. Tell me the number, make I talk am for our Hausa brothers wey wan come. 081 08 0881. 36 36. Uku. 6. Na the number. They call number that you are breaking his. Na uku and shida be that. Na be two numbers. Something and something. 0836. Okay. Hey, uku dey confuse me. Call the number. You are call the number. No. Number. Start from 08. Okay, I come back and start again. 0, uku, see am, 081 36008624602444. I dey hear syphilis. Syphilis, syphilis, syphilis. Okay, we are going to do another play. Abeg, all of us go dey there for the show. Yes. First show, 3 o'clock. Second show, 6 o'clock. If you wan see Easy Beat, Katim, Mua, Ogbon, of course, dem too go dey stage. Yo. K Solo, Big Bash, everybody. We go dey there that day. First show, 2K. Please, okay, ticket how much? First show, 2,000. 2,000. Second show. Second show, 3,000. Only. First show, 3 p.m. Then family of five, 10,000. 3 p.m. Okay, 2,000, 3,000 and 10,000. Yes. Now we are going to do a worship session. Stand up where you are in your house now. Lift your hands with us and let the ticket sell. Let Easy Beat lead us in worship. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Easy Beat, come on. Praise God. Amen. Hey, whoa, praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Do you know there is another fellowship in heaven? I know there is another fellowship in heaven. Oh, do you know there is another fellowship in heaven? I know there is another fellowship. Let us pray. All the tickets must sell. Yes. Lift your hands up with me. Before we sing, everybody that want to scatter, we give you away. We give our friends away. So you can use them. We give our friends away. All the parents, you can use them. Now pray. Prayer. Spirit, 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 spirit. Hey, level. Oh. Oh. Holy, holy, oh, oh. Bye bye. Oh, no. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.